West Karbi Anglong Labor Union a hin pen det piang kang Republic Day kitalon along pacheton dun pen langhana rong along Arnisia Farman ason ki pathu ka chepate ki bijia phan chisik chedang pon bom lo pusik birta longpon Nijang Karbi Anglong District Adang pialong kiwangji arkoi ni phaing ko retrogar ni Indian Republic Day along pacheton dun si langhan po arong along Karbi Anglong Labor Union mati KALU ahempi along Arnisia Farman aphan ason ki pathu ka chepati pedoponji labangso Farman si Kolonga Inglong Birik Kalu area committee hin pen ka chepati dunji aphan ka chisik ka chedang padopon pomdo labangso Arni area committee along kedo anatum ta chitong dun pet pupusi alang rituma hin pen pherangkia thengno nang pachini dun asinitum ladak kacharli ke thangman tagali 26 January phansi Nilitum ladak rong mindar long ta area committee feng lo labangso committee hoi pensi nilitum phanada program bidu nei tu la nilitum seksede kita non pen inso sarmar sarpimar sita me apor nang pi delo po ma nilitum seksede kon sanon ten mane charlie bom lo ma mo 26 Januari ni ba nilitum ada program bidu ni tu phansinon Keroni Ben Mohanteron Karbi Anglong Lai